Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Патшалӑх Канашӗ ҫитес ҫулхи бюджета йышӑнчӗ. Вӑл кӑҫалхинчен сахалрах. Анчах ӑна ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе улӑштарасса шанаҫҫӗ. Азербайджан, Беларуҫ, Казахстан, Монголи, Швеци, Америка спортсменӗсем Чӑваш Ене килеҫҫӗ. 50 яхӑн хӗр Раҫҫей Кубокне илессишӗн кӗрешӗ. Вӗсене ыранхи кун хӑратмасть. Студент чухнех производство компанине ӗҫлеме вырнаҫнӑ вӗсем. Паян Патшалӑх Канашӗн 33-мӗш сессийӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Кун йӗркинче палӑртнӑ тӗп ыйту ҫитес ҫулхи республика бюджетне йышӑнасси. Сессин пӗрремӗш тапхӑрта ӑна пӗрремӗш вулавпа йышӑнчӗҫ. Халӗ депутатсем кӗртнӗ улшӑнусене тишкерчӗҫ. Иккӗмӗш вулавпа хыснана ҫирӗплетрӗҫ. Пӗрремӗш вулав хыҫҫӑн бюджета пӗртен-пӗр улшӑну кӗртнӗ. «Справедливая Россия» фракцин депутачӗ Игорь Маляков Шупашкар-Арена пӑр керменӗ валли уйӑрнӑ 50 миллион тенке Ҫӗнӗ хулара ача сачӗ тума яма сӗнет. Депутатсем ку улшӑнӑва сивлерӗҫ. Шупашкар-Арена комплекса тума хутшӑннӑ организацисене ӗҫшӗн тӳлесе татмалла. Ҫӗнӗ хулара вара ача сачӗ тӑвӗҫ, анчах халех мар. Паянлӑха унта ҫӗнӗ кермене тултармашкӑн пепке ҫителӗксӗр. Пӗтӗмӗшле вара бюджет тупӑшӗ 32 миллиард тенкӗпе танлашать. Ку кӑҫалхинчен 13% сахалтарах. Тӑкак пайӗ те 16% сахалрах, 34 миллиард. Ҫӑмӑл ҫул пулмарӗ вӑл кӑҫал та, ҫитес ҫул та. Кризис тапхӑрӗнчен тухман-ха эпир. Ҫӑмӑлах пулмасть. Но паян принимать паян йышӑнакан бюджет вӑл, эп шутлап, шутласа, питӗ тӗплӗн шутласа тунӑ бюджет. Паллах, кунта вот социальный ыйтусене пӗтӗмпех сыхласа хӑварнӑ темелле. Ял хуҫалӑхӗшӗн сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Тата кӑҫал та илес пулсан ял хуҫалӑхӗнче пӗлтӗрхинчен сахал мар укҫа-тенкӗ килет. Хальлӗхе хыснана чи йывӑр лару-тӑрӑва шута илсе йышӑнаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗнчех федераци бюджетӗнчен хушма укҫа килессе, улшӑнусем кӗртессе шанаҫҫӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ҫӗршыв парламенчӗ халӗ мӗнле ыйтусемпе ӗҫленине каласа пачӗ. Шкулсем тума 50 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Халӗ укҫа-тенке уйӑрмалли йӗркене палӑртаҫҫӗ. Вӗрентӳ министерствин сӗнӗвӗпе кашни регионта пӗрер шкул тума палӑртнӑ. Вӑл 900 вырӑнлӑ пулмалла. Субъектӑн вара хӑйӗн шучӗпе е реконструкци туса тепӗр ҫакӑн чухлӗ вырӑн тумалла. Ку республикӑпа облаҫсемшӗн питӗ йывӑра килет. Ҫавӑнпа та депутатсем ҫак йӗркене улшӑнусем кӗртме хӑтланаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вунӑ регионта модульлӗ шкулсем тӑвасшӑн. Алена Аршинова вӗсен йышне Чӑваш Республикине те кӗртме тӑрӑшнине каларӗ. Унсӑр пуҫне республика ертӳҫипе тата правительствӑпа пӗрле ӗҫ профессийӗсен чемпионатне Шупашкарта ирттерме ыйтса документсем хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Шупашкар хулин депутачӗсем те паян бюджета тишкерчӗҫ. Кӑҫалхи хула хыснине улшӑнусем кӗртрӗҫ вӗсем. Тӗп хула хыснин тупӑшӗ 170 миллион тенкӗ ытла ӳсет. Тӑкаксемпе вара 241 миллион тенкӗ ытла. Ҫапла майпа дефицит 71 миллион тенкӗ хушӑнать. Ку саккунлӑ. Пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ инвестици программисене чарса лартмӗҫ. Анчах та экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫуккине кура хӑш-пӗр тӑкаксене 240 миллионлӑх чакарма палӑртнӑ. Ку чи малтанах физкультура объекчӗсене пырса тивет. Олимпийский стадиона, биатлон тата маунтинбайк центрӗсене юсама тата хӑпартма малтан палӑртнинчен сахалрах укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах ача сачӗсем ҫӗклеме тата Эгер бульварӗнче ФОК тума ытларах тӑкаклӗҫ. Улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн Шупашкар хулин кӑҫалхи бюджечӗ тупӑшсене кура 8 миллиардпа танлашать, дефицит 400 миллион ытла. Вӗренсе тухакансене ӗҫе вырнаҫтарасси яланхилле ҫивӗч ыйту. Пӗлӳ учрежденийӗсенчен вӗренсе тухакансенчен кашниех хӑй специальноҫӗпе ӗҫе вырнаҫасса тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи илме шанать. Анчах та алла диплом илекенсем час-часах тӗрлӗ йывӑрлӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Тин ҫеҫ диплом илекенсен ӗҫе вырнаҫассипе Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче сӳтсе яврӗҫ. Андрей Белянин республикӑри малта пыракан ӑслӑлӑхпа производство предприятинче инженер пулса вӑй хурать. 25 ҫулта ҫеҫ пулин те диссертаци хӳтӗлеме ӗлкӗрнӗ. Хӑйӗн темиҫе тӗпчевне патентленӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи электроэнергетика факультетӗнчен вӗренсе тухнӑ вӑл. Пӗрремӗш курсранах Бреслер компанипе ҫыхӑну тытнӑ. Виҫҫӗмӗш курсра вара ӗҫе вырнаҫнӑ. Кунти коллективра ытларах ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулсерен кунта хӗрхе яхӑн ҫамрӑк специалист ӗҫе вырнаҫать. Вӗсенчен 10 проценчӗ – вӗренекенсем. Ҫакӑ предприяти университетпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени. ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Вӗренсе тухсан специальноҫпа ӗҫлес тесен пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтрах тӑрӑшмалла теҫҫӗ ҫамрӑксем. Вӗреннӗ чухнех опыт пухмалла. Ҫак шухӑша паянхи ҫавра сӗтелре те палӑртрӗҫ. Вӗренӳ учрежденине те вӗренсе тухакансем ӗҫе вырнаҫнине кура хаклаҫҫӗ. Студентсем пӗрремӗш курсранах производство практикине предприятире ирттерсен алла диплом илнӗ ҫӗре вӗсем хатӗр специалистсем пулса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Ирӗклӗ майпа кӗрешес тенипе хӗрарӑмсен хушшинче Раҫҫей Кубокӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ӑмӑртусем раштав уйӑхӗн 10-11-мӗшӗнче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртӗҫ. Уҫӑ турнира ҫичӗ ҫӗршывран кӗрешӳҫӗсем тата Раҫҫей командин чи ӑста спортсменӗсем килӗҫ. Уҫӑ турнира Азербайджан, Беларуҫ, Казахстан, Монголи, Швеци, Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штачӗн спортсменӗсем хутшӑнӗҫ. Шупашкара 50 яхӑн хӗрарӑм пӑхаттир ҫитмелле. Кӑҫалхипе ҫак турнир виҫҫӗмӗш хут иртет. Раҫҫей Кубокӗнче сакӑр медаль комплектне выляттарӗҫ. Кӑҫал ӑмӑртӑва Чӑваш Республикин командинче сакӑр спортсмен хутшӑнать. Чӑваш Енри ирӗклӗ кӗрешӳ федерацийӗн президенчӗ Алексей Лапшин пӗлтернӗ тӑрӑх, чӑваш кӗрешӳҫисене ҫитекенсем сахал. Пӗлтӗрхи ӑмӑртусен пӗтӗмлетӗвӗсемпе Чӑваш Енӗн икӗ спортсменки ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ, Вероника Чумикова вара бронза медале тивӗҫнӗ. Одноклассница медальсем илсе килме пуҫларӗ те, ман тоже, ну, кӗрешес килсе кайрӗ. И ҫӳреме пуҫларӑм мамӑпа, папӑпа. А тебе анне ҫук терӗҫ. Ну, пӗрремӗш соревновани иртсе кайрӗ те вӗсем уже отказать тӑваймарӗҫ. Пӗлтӗр виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ку ҫул ман финала кӗрес килетчӗ. Недавно сбор иртсе кайнӑ пулнӑ пирӗн, тунтикун килнӗччӗ. Икӗ эрне сборы Мускавра пулнӑ. Халь килте, ирхи, ну, каҫхи тренировка паян. Кӑҫал ӑмӑрту йӗркине те ҫӗнетнӗ. Пӗрремӗш кун малтанхи тупӑшусем иртӗҫ. Иккӗмӗшӗнче ирхине хӗрсем бронза медальшӗн кӗрешӗҫ. Каҫалапа вара финалти ӑмӑртупа киленме май пулӗ. Кӗрешӳҫӗсем яланхи пекех сакӑр виҫе категорийӗнче вӑй виҫӗҫ. Тӗп ӑмӑртусене Бони М ушкӑн уҫӑ. Спортсменсемпе куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе чӑваш эстрада юрӑҫисем те савӑнтарӗҫ. Ӑмӑртусене кашни ҫынах ҫитсе курма пултарать. Билетсем тӳлевсӗр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Тӗп хулара паллӑ мар фирма газ счетчикӗсене улӑштарма сӗнет. Кун пирки калакан хутсене вӗсем почта ещӗкӗсене пӑрахаҫҫӗ. Унта палӑртнӑ тӑрӑх, Шупашкар газ служби ятлӑ фирма хваттерсенче планпа газ счетчикӗсене лартать. Ҫӗнӗ ҫул пулнӑ май ку 500 тенкӗ йӳнӗрех пулӗ. Интернетра ку организацин ячӗ те, сайчӗ те ҫук. «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар пӗрлешӳре пӗлтернӗ тӑрӑх, хваттерте газ плити ҫеҫ пулсан счетчик лартмасан та юрать. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче ҫакӑн ҫинчен Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин указ кӑларнӑ. Анчах ҫак пулӑшӑва сӗнсе укҫа ӗҫлесе илес текенсен йышӗ чакмасть. Ҫавӑнпа та кун пек квитанцисем е хутсем илсен асӑрхануллӑ пулмалла, информацие тӗрӗслемелле. Республикӑри районсенчи тата Шупашкарти лавккасене ҫаратнӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх преступлени схемисем кашнинчех пӗр. Нумаях пулмасть йӗрке хуралӗ ҫул ҫитмен ҫамрӑксен ушкӑнне тытса чарнӑ. Вӗсем пирки лавккасене ҫаратнӑ тесе шутлаҫҫӗ. Халӗ тӗпчев пырать. Паллӑ мар ҫынсем ҫӗрле вӑрлама тухнӑ. Тимӗр решеткепе хӳтӗлемен пластик чӳречесене ҫӗмӗрсе магазинсене кӗнӗ. Пӗр-икӗ минутра касса аппарачӗн ещчӗкӗсене хаклӑ йышши алкоголь тата сигаретсем илсе тухнӑ. Магазинсенчи видеосӑнав ӳкерчӗкӗсене пӑхнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Енри уголовлӑ шырав ӗҫченӗсем пӗр 17 ҫулти ҫамрӑка палласа илнӗ. Ҫул ҫитмен яш малтан судпа айӑпланнӑскер-мӗн. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче колонирен ирӗке тухнӑ пулнӑ. Полици ӗҫченӗсем ҫамрӑк каччӑ тата ӑна 16-17 ҫулти пулӑшаканӗсем хыҫҫӑн сӑнав ирттернӗ. Ҫӗмӗрле районӗнче пӗр магазина вӑрланӑ хыҫҫӑн кукӑр алӑллӑскерсене Шупашкарта тара тытнӑ хваттерте тытса чарнӑ. Ҫамрӑксем суту-илӳ организацисене 70 пин тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Магазинсенче вӑрланӑ тесе шутлакан пӗр каччӑн килтен тухмасӑр лармалла пулӗ. Тепӗр тӑваттӑшне вара вырӑнтан кайма чарса алӑ пустарнӑ. Вӑрланӑ фактсем тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, юлашки вӑхӑтра наркомани ҫынсемшӗн чӑн-чӑн инкек пулса тӑчӗ. Ҫак усалпа кӗрешес тӗллевпе пӗтӗм Раҫҫейӗпе наркотиксене ӑҫта сутнине пӗлтер акцин иккӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Акци пӗтӗмлетӗвӗсем пирки пирӗн сюжетра. Раҫҫей Федерацийӗн наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри уйрӑмӗ акци вӑхӑтӗнче наркотиксемпе ҫыхӑннӑ 37 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Саккуна пӑснӑ 56 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Наркомани тытӑмне ытларах ҫамрӑксем лекеҫҫӗ. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх кашни иккӗмӗш ача шурӑ вилӗм пирки интернет урлӑ пӗлет. Ҫавӑнпа та профилактика ӗҫӗсем ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Йӗрке хуралӗн тытӑмӗнче ӗҫлекенсенчен профилактика мероприятийӗсене пурӗ 8000 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен шутӗнче 1400 ытла вӗренекен. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсем наркоманипе ҫыхӑннӑ 100 ытла материал кӑларнӑ. Наркотиксене ӑҫта сутнине пӗлтер кӑҫалхи акци вӗҫленнӗ пулин те шанӑҫ телефонӗ ҫав-ҫавах ӗҫлет. Енчен те эсир ҫак наркӑрмӑша ӑҫта сутнине пӗлетӗр пулсан телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерӗр. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫитиччен нумай юлмарӗ. Кӑҫал Шупашкарта ӑна уйрӑмах анлӑ ирттерме палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпех уяв лапамӗсен ҫул ҫӳрев карттине уҫӗҫ. Хӗллехи мероприятисем кӑҫал чӑн та нумай. Шупашкарта пурӑнакансемпе унӑн хӑнисем 50 уяв лапамне ҫитме пултарӗҫ. Республика лапамӗнче 25 метр ҫӳллӗш чӑрӑш, юр кӗлеткесен квартечӗ арт-объект, Ҫӗнӗ ҫул бульварӗнче Раштав ярмӑркки вырнаҫӗ. Ҫак вырӑнтах тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсемпе интерактивлӑ вӑйӑсем иртӗҫ. Хӗрлӗ лапамра хулари чи пысӑк каток ӗҫлӗ. Шӑнасран хӑракансене тутлӑ кукӑльпе сӑйлӗҫ. Кунтах Хӗл Мучин резиденцийӗ вырнаҫӗ. Унта кашнийӗнех кӗрсе чи таса ӗмӗтсене пурнӑҫлама май пулӗ. Уҫӑлса ҫӳреме юратакансем ҫутӑ ҫул туннель тӑрӑх Анне монуменчӗ патне ҫитме пултарӗҫ. Ҫеҫпӗл пултарулӑх академийӗнче Ҫӗнӗ ҫулхи асамлӑх академийӗ уҫӑлать. Кунта ташӑ залӗсемпе фото лапамӗ, арт-галерея, ӑсталӑх класӗсен залӗсем ӗҫлӗҫ. Ҫеҫпӗлтех хӗллехи фильмсемпе мультфильмсен кинофестивалӗ иртӗ. Академире Хӗл Мучин тӗп почти ҫырусем йышӑнӗ. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫул ҫӳрев карттине раштавӑн 19-мӗшӗнче Шупашкарӑн тӗп урамӗсенче салатма тытӑнӗҫ. Унсӑр пуҫне ӑна «Новый год 21 пӑнчӑ РФ» тӗп порталтан уҫласа илме пулать. Раштавӑн 19-мӗшӗнчех тӗп хулара пӗрлехи юмах служби ӗҫлесе кайӗ. Унӑн телефон номерӗ 60 20 16. Ку номерпе шӑнкӑравласа хулара пулса иртекен уяв мероприятийӗсем пирки пӗлме май килӗ. Хӗл Мучипе Юрпикене хӑнана чӗнме хулара иртекен мероприятисем хӑҫан тата ӑҫта пулса иртнине ыйтса пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.